Olulusasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu osasazo kuNdlunkulu we-SABC e-Auckland Park eGauteng nazo ziphambili. I want to call on the company that constructed this building, New Order INV, to come forward. Kufunyenwe umzimba wesithoba kwintlekelo yokuwohloka kwekonkriti yomgangatho wesibini kwisakhiwo sase-Omonde. Umongameli Cyril Ramaphosa utyhile imifanekiso eqingqiweyo yabafi Oliver Tambo noMadiba nedale ingxokolo ngokutyabula abahlawuli berhafu i-22 million rand. Molweni makhaya, khongozelani uvimba wangokuhlwanje. Urhulumente uthi inkampani eyakha isakhiwo esithe sadilika e-Omonde kumazantsi eRhawuti izolo mayithathe uxanduva. Kubhubhe abantu abalithoba emva kokuwohloka kweqonga lesamente elahlula imigangatho yesakhiwo nelithe langcwaba abasebenzi bephila. Ityala sele livuliwe emapoliseni kwaye uphando luyaqhuba ngesi sithwakumbe. Amagosa karhulumente asathe gqolo ukundwendwela indawo yexhwayelo nokuthathe iiyure ezingama-24 ukufikelela ngokupheleleyo kuyo emva koludiliko. Iinzame zokuhlangula ziye zanqunyanyiswa ngenxa yobunzima ekukhupheni imizimba phantsi kwelitye lekontriki. Inkampani ejongene nolwakhiwo lwesakhiwo nebizwa ngokuba yi-New Order Investment kuthiwa mayithathele uxanduva lwesehlo kuyo. I want to call on the company that constructed this building, New Order INV, to come forward and to take accountability for what has gone on here, or if any member of the public knows where the owner of this company is, to immediately contact the SAPS or local law enforcement. Preliminary observations and past reports have pointed to a troubling pattern of serious structural collapses within metro areas over the last decade. That pattern reinforces the need to examine whether systematic and governance weaknesses may be contributing to continued loss of life. Isixeko saseRhawutini sithi esakhiwo singachithwa ngokupheleleyo nanjengoko sele kuphulwe imithetho kamasipala ekwakhiweni kwaso. It did collapse yesterday just around midday as a result of the concrete slab inside of the building. So on inspection, our teams from EMS has confirmed and from development planning that there were no plans submitted for the structure. Hence, we are also still battling to trace and track the owners of the building, but we do know that the building belongs to a company. We are now still trying to trace. Isabelo lemisebenzi lithi lisiza kusebenzisana namapolisa ukuphanda lenyewe. Usekela mkomishinala jikelele wamapolisa uNjengele Tebelo Musikidi ulibethelele lokuba wawungekho mthethweni umyalelo wokubhangiswa kwe-PKTT. uNjengele Musikidi ebenika ubungqina kwikomiti yesikhawu epalamente. Lieutenant General Tebelo Musikidi ebelibambela lenhloko yesipolisa ngexesha kukutshwa umyalelo wokuba kubhangiswe i-PKTT kumphathiswa okikhefu ekhethekileyo uSenzo Mchunu. Uthi ibilisuku lakhe lokuqala ngexesha kuthathwa esisigqibo waze wadlulisa esithi esisigqibo zange siphathwe kwiintsuku ezingaphambili ngumchunu nomasemula ngexesha bekunye. What was your reaction to it? What was going through your mind, and how did you view this directive? I became confused. I wasn't unsure. I was also surprised, and I questioned the authenticity of the directive as I could not believe the content, and precisely because of the tone of the letter. Uye wavuma kuba esisigqibo asikho mthethweni. While acting as a national commissioner, and it's just a simple yes or no answer, do you believe it was lawful at the time? It was unlawful. General, on that point, do you think it was coordinated that way, purposefully? I think it was coordinated. And for what reason do you think it was coordinated that way? Who was trying to achieve what? There was a mention of back and forth of this particular directive. Hence, I believe there was a coordination. 1, 2, the meeting of the 6th, what turns out in that meeting,
particularly where you have the ministry and you have the police management. You will think that we need to be on the same page as the police management, particularly because my colleague, Deputy National Commissioner, Crime Detection, and the National Commissioner have engaged in this matter. And them speaking from different pages of the book was to say, maybe my colleague knows something that we do not know as the management of the police. Umsebenzi wale komiti usaqhuba kwiindaba ze-SABC. Dingubulelani Philip eParlamente. Inkundla kamantyi yase-Alexander eRhawutini ihlehlisele uLwesine isicelo sebheyile sikaBellarmine Mugabe kunye natyholwa naye uTobias Matonodzi. Igqwetha labo lixelele inkundla ukuba kusekho amaxwebhu abalulekileyo kwisicelo sebheyile abangekawafumani. Inkqubo zenkundla kamantyi wase-Alexander zibemfutshane kakhulu ngale ntsasa ngenxa yokungabikho kombane. Igqwetha labamangalelwa likaxelele inkundla ukuba kusekho amaxwebhu abalulekileyo kweli tyala abangekawafumani ukuze baqhubeke nesicelo sebheyile. Ityala lihlehliselwe uLwesine. Esisibini sisaqamele ngenqindi ngapha kwezitshixo oko sabanjwa kule nyanga iphelileyo endlwini kaBellarmine Mugabe eHigh Park eRhawutini nalapho kutyholwa ukuba kwadutyulwa umsebenzi wegadi. Umsebenzi wegadi ke usalele ngendletyananye esibhedlele. Ngelixa limiswa ityala kutyelela ngaphambili, ixesha labamangalelwa belilinde amaxwebhu abonisa ubume bukaMugabe kunye nalowo atyholwa naye kweli. Kubonakala ke ukuba amagqwetha abo asabanjiswe isisila sehobe. Yiyo ke loo nto ityala limiselwe uLwesine. Not at this stage. I think we haven't been furnished any further particulars, but we will in due course be in receipt of the complete set of facts surrounding that particular issue so we can take instructions and then we can plot a way forward with our client. Igqwetha lenkundla ephakamileyo Advocate Lawrence Holtz SC ukhwetyiwe ke ukuba azoba yinxalenye yegqiza lamagqwetha abamangalelwa azokuchophela isicelo sebheyile ngoLwesine. Abamangalelwa bajamelene namatyala aquka ukuzama ukubulala kwanokuba ngumqobo kwingalo yomthetho. Oku ke kulandela ukulahleka kompu osetyenziswa kudubulo kwakunye nokuba nompu ongekho mthethweni. Amatyala esisibini akwaquka ukuphula umthetho wokungena kweli. Umongameli Cyril Ramaphosa utyhile ngokusesikweni imifanekiso eqingqiweyo emibini eThekwini enika imbeko kumagqalo Oliver Tambo kuquka nowayesakuba ngumongameli uNelson Mandela. URamaphosa uthi nangona ixabiso lale mifanekiso iqingqiweyo libalulekile, ixabiso lembali lokuwonga lamaqhawe alinakulinganiswa, ebongoza abagxeki ukuba bajonge ngaphaya kwendleko. Le mifanekiso iqingqiweyo ixabisa izigidi ezingama-22 randi kwaye kujongwe ukuba ibe ngumqondiso wohambo lude olusingise enkululekweni, kodwa ikwavuse ingxoxo eshushu malunga nenkcitho-mali kamasipala. Imifanekiso eqingqiweyo nefikelela kwiimitha ezilishumi zamagqala uOliver Tambo kunye noNelson Mandela nexabisa izigidi zerandi ezingama-22 i-22 million yerandi ibonwa njengelifa lenkululeko kwaye kulindeleke ukuba ikhulise ukhenketho kweli phondo. OkaNelson Mandela umfanekiso ume kwibala iMoses Mabhida ze okaTambo ame kunxweme laseThekwini. Been great controversy about the erection of these statues. And I would like those who may have some doubts just to think for a while that what we have sought to do here goes way beyond what we may be debating, goes way beyond what we may think is the cost. Kwabo bahambe indlela yomzabalazo ecaleni kwalamagqala, le mifanekiso ibaluleke kakhulu. It is true that people make history. But leaders emerge as servants of the people. And in Mandela and Tambo, we have two giants of our struggle who emerged as true servants of the people. It is due to that resilience of Tambo. Mandela, our icon, is one of the most revered leaders on earth. Kwintsapho le mifanekiso iqingqiweyo isisidima esifanelekileyo. Sibakhulu kakhulu ngesenzo esenziwe umasipala weTheku neKZN at large ukuthi yamukele
ukuthi kwakhiwe okanye kubekwe istatue sika OR Tambo. Amaqela ezopolitiko aphikisayo KwaZulu-Natal ayigxekile inkcitho mali kule mifanekiso esithi ngeyisetyenziswe kuziso lwenkonzo ezingundoqo eluntwini. As much as we respect Nelson Mandela and OR Tambo for what they've achieved, their fight was actually to put water in the taps, to give people dignity, to give people houses, not to spend 22 million rand on these statues. And that's why these statues will become a symbol of shame for as long as they are here. Kwalapha ezindabeni balindele uphazamiseko lumandla abakhweli benqwelomoya kwisikhululo saseKapa abaya kumbindi Mpuma njengoko luqina ungquzulwano kwingingqi yeGulf. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Balindele uphazamiseko lumandla abakhweli benqwelomoya kwisikhululo saseKapa abaya kumbindi Mpuma njengoko luqina ungquzulwano kwingingqi yeGulf. Oluphazamiseko lwehlabathi nokurhoxiswa kwehambo kulandela emva kokuba iMelika noSirayeli ehlasele iIran yaze nayo yaphindisa. Phakathi kwabo bachaphazelekayo ngabaququzeleli bezotyelelo lokuhamba nokubuya kwabo baya kwi-Umrah eMecca kwelase Saudi Arabia. The issue at the Middle East is really worrying, very concerning and extremely depressing. However, in the Middle East, due to the Hajj and Umrah pilgrims, makes it even more concerning, and we have to find a reasonable way to make sure that our pilgrims are always safe. Kwabo sele bemkile akucaci ukuba bayakwazi ukubuya kusini na okanye bachaphazela njani le meko abo bayakunqula bekwazimisele ukugqibezela inyanga yeRamadan eMecca naseMedina. First get the actual facts of the area, the Middle East. If they are allowed to fly, is the availability of flights going there? They need to understand that. That's political issues which control the world, okay? So we must just be careful on how we book and not be irrational. I think it's tough. It's not nice. It's really bad because it's messing up a lot of people. These people are stranded in airports. Kusenjalo iMuslim Judicial Council ikwanyevulele ukubulawa kwenkokheli yase-Iran Ayatollah Ali Khamenei ikwabongoza ngelithi makutshutshiswe abo babandakanyekayo. Reports from reputable international media describe this act as a deliberate, targeted strike that has resulted in an escalation of regional insecurity. Ndingumlamli Maneli wendaba ze-SABC eKapa. Abahlali basezingcuka kuqoboqobo eMpuma Koloni bagxeka umasipala waseMathole ngokuphanza ukubabonelela ngamanzi isithuba senyanga ezine. Kungoku nje babhenele kuqhankqalazo bevala indlela engenayo nephumayo kule lali. Bakwavale nemibhobho yamanzi asuka kwidam iSandile eliya kwamanye amaziko amanzi bevakalisa ukungoneliseki kwabo. Bakhalaza ngelithi ukushokoxeka kwamanzi nokungabikho kwendlela ezisemgangathweni yimingeni ekudala beyikhalazela kumasipala, kodwa batyhola ngelithi umasipala wasekuhlaleni amahlathi nowesithili amathole ngokungabananzi. Ilali izingcuka yenye yelali ezinkulu zakuqoboqobo kwaye ngenxa yokungabikho kwamanzi ixhomekeke kwitanki elinye lamanzi kwakunye nezinye zengingqi zayo ezinkulu. Abahlali bathi amanzi ayeke ukuphuma ezimpompeni kwaye ukubakho kweli dama babecinga ukuba kuza kuba luncedo kubo, kodwa ilisuke yaluncedo kwezinye ilali, nto leyo ekhokelele ekubeni bavala amazibuko okukhuphela lamanzi kwindawo zokuwacoca de baphendulwe ngurhulumente. Yiyo lento isikhalazisayo into ba lamanzi acociweyo asuka apha edamini awezi kuthi. Yayibona nanga ngamanzi ngawethu kwasusa imizi yobawo pha kulaa ndawo uba kuzoba kweli dam sizokwazi bathi nasifumana amanzi acocekileyo ahamba uklinwa phaya, kodwa athi awubekliniwe pha kulaa ndawo angezi kuthi ngoku. Yayibona ngasika amanzi abe khona ezimpompeni, impompo zibeliqele endaweni. Isithili somasipali amathole nesinoxanduva lokuqinisekisa ukuziswa kwamanzi eluntwini sithi kubekho amaginxiginxi kwiziseko zelidama nasembaneni, nto leyo ekhokelele kwimeko yasezingcuka. Treatment works. This caused disruption supply to both of these communities. Once that pump was repaired, there was a pipe burst that occurred
soon thereafter, which was successfully repaired as well. Now, following that pipe burst, a power supply failure at the water treatment works also caused, additional interruption. Now, the power supply was restored and water pumping has resumed. Abahlali bathi ayintshanga into yongananzwa kwabo ngurhulumente nanjengoko iinkonzo ezingundoqo eziquka ukufakelwa kwendlela bengasazifumani. Apha kuthi kakugula abantu nasibathobe ngengubo nangegeriva kodwa sinendlela siyavota yonke loo nto leyo kodwa kuthiwa lulungelo lethu ezo zinto ezo. Uba umuntu uswelekile kusiqesha idunga apha umfana wayeka lo mfana unedunga apha nositshatsha seyazi uba kusweleke umuntu funeka enyusile imoto enyuse ibhokisi funeka kuqeshwe yena athathe seyenza mahala ngokuloo nto leyo akazafumana isonga ngenxa yaloo nto leyo. Umasipala amahlathi awufumanekanga ze uphefumle ngengxaki yendlela kulo mmandla kodwa isithili somasipala amathole sithi abahlali mabalindele ukuphuma kwamanzi ezimpompeni zabo kwimpelaveki ezayo. Ndingusidima Mveku kwindaba ze-SABC ndikuqoboqobo. Abahlali baseWarrenvale eMntlakolweni bothukile emva kokubulawa kwenkwenkwane eneminyaka 13 ngexesha lohlaselo lwendlu. Kuthiwa uluhlaselo lwenziwe ngabafana abathathu bebephantsi kwempembelelo yeziyobisi. Uluntu luhlasele omnye wabarhanelwa nothe wasweleka ngenxa yokonzakala lwaze lwahlasela nale ndawo ethengisa iziyobisi. Olu sapho lusentlungwini emva kokusweleka kabuhlungu konyana walo. uTemrian Christian nobengumfundi webanga lesithandathu kuthiwa wathunywa ukuba vale ifestile ngenxa yemvula waza wagaleleka kubafana abathathu babephanga indlu yabo. Umama wakhe wamfumana ebotshelelwe izandla emqolo, ubuso bugqunywe ngehempe. Usapho luchaze ukusweleka kwakhe njengento embi nemanyumnyezi. It's affecting a lot because he was not a violent child, and if the granny and mother was here on Saturday late afternoon, they take him the family to hospital for because they can't take it what happened and what they see in the house. Uluntu luvakalise umsindo nentlungu lusithi lufuna kususwe iziyobisi kwindawo yalo. I was so hurt I couldn't even speak. But okay, we can't do anything about it right now. But I just ask myself, God, what did these people think when they did this to this poor child? He's only but a child. And because of drugs that's taking over our teenagers and our community. Amapolisa aseWarrenton athi ayaphanda ngesisehlo kwaye kuza kwenziwa uqhaqho lwesidumbu ukuze kuqinisekiswe unobangela wokusweleka. Kokuhlwa nje kwinkqubo i-cutting edge kuqwalaselwa ukusetyenziswa gwenxa kotywala ngabantu abatsha. Iinkcukacha-manani zezempilo zibonisa ukuba umntu omnye kwabali-11 kulutsha usela ngokugqithisileyo ze bakukhula babe nengxaki eyaziwa ngokuba yi-alcohol disorder ngolwasemzini. Ungaphoswa ukubukela xa singenanzulu ngalo mba kwinkqubo i-cutting edge. Isikakhulu phaa kugcwala ulutsha. Ndanisela utywala usela kakhulu. Laba ngamantombazana hayi basosuke basela wesi ke bona. Omnye uye wa-black out, uyavuka akazazi noba kwenzeke ntoni but uyabona into yoba ingathi ureyitshiwe. Sibulele mawethu ngokusibeleka indlebe sinikhumbuze zangomso ziza noxa bethu ngesizulu usuku benzolo.